Oi meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Larissa e no vídeo de hoje nós vamos limpar parte dessa cozinha. Eu vou virar a câmera e mostrar pra vocês como é que tá por aqui. Eu preciso limpar a geladeira. Minha geladeira, gente, deve ter uns 2 meses que eu não limpo. Ela não é aquele modelo frost-free, então ela junta muito gelo. Tem uma camada de gelo gigante que mais um pouco a gente não consegue nem guardar os alimentos. E o armário de cozinha está com as compras. O último vídeo de compras que eu fiz, gente, eu nem arrumei as compras ainda. Tem coisa na sacola, pra vocês terem noção do quanto foi corrida e agitada a minha semana. Eu não consegui fazer nada. Mas hoje eu vou limpar e mostrar tudinho pra vocês. Mas antes eu já peço pra você deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sino de notificação e compartilha com um amigo que gosta desse conteúdo. E pra você que tá vendo pela primeira vez, seja muito bem-vinda. Eu tenho certeza que vocês vão amar esse canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, você vai amar, porque tem muita coisa bacana por aqui, tá bom? Então, sem enrolação, que eu tô com o tempo corrido aqui, eu preciso terminar isso tudo antes das meninas chegarem da escola. Agora já são 2 horas da tarde, eu tenho até as 5 pra acabar. Parece bastante tempo, mas quando a gente tá gravando não é tanto tempo assim, gente. E a minha geladeira eu decidi limpar ela agora. Eu nem desliguei ela da tomada, eu ainda vou ter que derreter esse gelo todo. E vou usar uma dica que eu aprendi aqui e tenho certeza que vai ajudar muita gente aí, tá? Então bora lá pra esse vídeo. Vamos lá, galera. Essa é a situação atual da minha cozinha. Aqui tem uma baguncinha, tá? A mesa não tá limpa. Eu vou limpar agora. Aqui tá o meu armário e a minha geladeira. Eu vou começar abrindo aqui o armário, pra vocês terem noção da bagunça que tá. Dá uma olhada. Ali é sacola com alimento. Aqui também, ó. Sacola com alimento, ó. Tá vendo? Eu não guardei ainda, gente. Tem coisa pra guardar. Lá em cima tá uma zona, ó. Tudo fora do lugar. Então, eu vou tirar esse aqui tudo, passar um paninho, né? Colocar os alimentos no lugar certinho. Aí, aqui também eu preciso, ó, limpar, porque, ó... Ó como é que tá aqui, ó, de temperinho caído. Tá vendo? Tá bem... Nossa, gente, misericórdia. Dá até vergonha de mostrar pra vocês. Aqui também, ó, tá sujo, tá vendo? Aqui tá bagunçado. Aqui... desorganizadinho também. Aqui tem uma loucinha pra lavar, tá? Aqui em volta tá limpo, tem que guardar. Fogão também eu vou passar só um paninho. E a geladeira... Olha aqui, gente, minha geladeira. O gelo aqui tá até de boa, não tá tão assim. Mas a parte de baixo... Olha essa bagunça. Olha o gelo lá no fundo. Tá vendo? A camada de gelo gigante que tá lá, parecendo um Alasca. E tá muito bagunçada, gente. Olha isso. Quando eu arrumar, vai ter nada na geladeira. Mas eu vou tirar as coisas aqui, eu vou desligar ela agora ali, ó, da tomada. Vou desligar. Tentar derreter esse gelo o máximo possível aqui. Eu sei que não pode, vocês vão comentar que não pode, tem que deixar derreter sozinha e tudo mais. Mas, gente, eu preciso limpar. Eu ia ter cliente hoje à tarde, mas aí a cliente desmarcou, então por isso que eu resolvi limpar essa geladeira hoje. Que se não for hoje também já não vai ser mais essa semana. Que sexta, sábado, domingo, segunda, terça eu tô atolada de coisa pra fazer. E eu preciso limpar essa geladeira com urgência. Então bora lá desligar essa aqui e começar essa limpeza. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head?
Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at. Deixa eu mostrar de pertinho como é que tá aqui, gente, ó. Esse pacote aqui de linguiça, nem sei que tá preso. Tem que esperar dar uma derretidinha. Mas, ó, tem cubos de gelo aqui, gente. Eu nem sabia que tinha caído gelo aqui dentro. Olha isso. Cubos de gelo. Aí essa tampinha aqui, ó. Tem que esperar derreter um pouquinho de gelo, tá vendo? E aqui embaixo, olha onde o gelo tá. Na grade. Essa placa, vocês vão ver depois. Ela tem que estar livre. E ela tá cheia de gelo. Ali é mancha, tá, gente? Da geladeira que não sai, não. Mas, ó, aqui dá pra ver o tanto de gelo que tem, tá vendo? Aí, qual que é o truque? Aqui na mesa ficou tudo que tava na geladeira. Aqui eu tô colocando uma água pra ferver. Essa água vai ferver. E aí eu vou colocar no congelador o pote todo com a água fervendo. Eu coloco no congelador e fecho. O vapor da água quente vai derreter o gelo. Eu não jogo água quente diretamente, que eu sei que faz mal. Eu faço assim com a cumbuquinha. Aprendi com a minha sogra esse negócio. Ela que falou pra fazer assim. E aí eu faço dessa forma e dá certo. Depois que eu derreter em cima, eu vou lavando, aí eu faço embaixo pra poder dar uma derretida naquele gelo ali, ó. Porque eu tenho certeza que só assim não vai sair, não. Enquanto a água ferve ali, eu vou já adiantar essa parte aqui, ó. Vou passar um pano aqui. Principalmente aqui, ó, porque aquela louça tá limpa, eu preciso guardar o que tá limpo ali pra esvaziar a pia, porque eu vou precisar limpar essas coisas todas, né? Então eu preciso da pia limpa pra isso. Aí eu vou passar um paninho aqui, já ajeitar as coisas e vocês vão acompanhando tudo aí, tá? Vou fazendo geladeira e armário junto. Upside down, I just don't know what to do. I wanna spend the night with her, bring one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like... Olha só, gente, ali tá do mesmo jeito, tá? Eu parei pra poder terminar de editar um vídeo daqui do canal que vai sair semana que vem. Mas, ó, aqui já deu uma bela derretida, ó, bastante água, tá vendo, ó? Aqui já soltou bastante. Ó, ali o fundo aí, ó, soltou. Meu potinho de linguiça. Aí, a água aqui já tá gelada. Eu vou colocar ela de volta no fogo pra poder ferver. E enquanto isso, eu vou abrir já esse pininho, ó. Tá vendo? E vou tirar esse excesso de água daqui. Ó, o gelo já tá saindo todinho. Tá vendo? Dessa forma a gente descongela... Ui! Ó. A gente descongela rapidinho. Aqui, tá vendo? Saindo inteiro a placa de gesso. A gente descongela rapidinho.
E não danifica. Eu acho que não danifica, né? Agora, se danifica, comenta aí, gente. Mas, ó. Mais uma coisinha de água já derreteu tudinho. Such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kind of feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it
come together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Oh, I'll get over you. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. He doesn't know my name. Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. Olha, minha geladeira, gente, ficou até vazia. Cadê aquele monte de coisa? Joguei um monte de coisa fora. E, ó, tá limpinha. O gelo dali do fundo sumiu, tá? Agora eu vou... Olha isso. Preciso fazer compra de hortifruti, né? Que nas compras do mercado eu não fiz, mas, ó, preciso comprar cebola, alho, legume, verdura. Aqui na gaveta tem só maçã, limão e laranja. Aí aqui ficou uns potinhos de cebola, tomate, né? Aqui tem um abacate que tá aberto. É isso, tá? E o freezer, ó,
Ficou até mais vazio também. Eu organizei tudo, coloquei os pacotinhos de frango nesse canto. Aqui coloquei uns pacotes que estão abertos, tipo pão de queijo, linguiça, brócolis. Aqui também tem mais algumas coisinhas. Aqui tem uma costela que eu vou fazer assada. Quero fazer receita pra vocês depois. Costela de porco, um molho aberto, que eu sempre congelo pra não estragar, porque eu não uso o pacote todo. E é isso, já liguei a geladeira, tá limpinha por dentro. Agora eu vou limpar ela todinha por fora. E aqui, ó, já ficou também bem limpinho, ó. Ali em cima eu achei que tava gravando, gente, só que depois que eu fui olhar eu não dei o play, aí não gravou. Mas, ó, organizei todas as comidas ali. Tá uma bagunça organizada, né? Mas eu preciso comprar aqueles potes de... organizador, sabe? Pra poder colocar direitinho, bonitinho, separado. E essas prateleiras são muito largas. Então, olha aqui, ó. Olha o tanto de espaço que eu perco. Se aqui tivesse uma prateleira, aqui que abriria mais coisa, entendeu? Assim, ali é a mesma coisa. Se eu tivesse uma prateleira aqui, ó. Olha o tanto de coisa que daria pra guardar. Elas são muito compridas, então eu acabo perdendo um pouco de espaço. Mas, enfim, limpei essa parte e limpei a geladeira. Agora falta limpar aquela parte aqui em cima e toda essa parte aqui. E olha como é que tá por aqui. Isso aqui tudo é pra jogar fora. Aqui o chão tá cheio de água da geladeira. Eu vou puxar lá pra fora e vou correr porque já vai dar 5 horas. Eu vou pelo menos secar esse chão e limpar essa mesa. Aí quando as meninas chegarem eu termino de limpar aquela parte ali, ó. So bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones not healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody
There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, even if what we're doing is... Uma pausa bem básica aqui, gente, ó, tem louça pra lavar ainda, tá? Eu coloquei aqui a louça limpa, eu vou correr lá pra buscar as meninas, já volto pra essa faxina. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I. Don't need someone to save me, no, and don't come running and blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said
'cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know, if you're gonna leave me, then just do it. Just do it. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know, if you're gonna leave me, then just do it. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm
Cozinha limpa e finalizada, ó. Acabei de passar um pano aqui no chão. Limpei a mesa, ainda tá até molhadinho, ó. Tá quase secando. E deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui tem louça, tá? Pra guardar. Não vou secar e guardar. Daqui a pouco, amanhã, quem sabe, eu guardo essa louça. Não sei se eu vou guardar hoje, mas tá tudo lavadinho aqui, ó. O fogão também, passei um paninho nele. Aqui embaixo ficaram as panelas, mas vocês viram enquanto eu tava lavando louça que tem panela aqui em cima, né? Por isso que tá vazio, mas ó, tudo limpinho. Aqui é a primeira gaveta, ó, os temperos. Tava bem sujinho aqui, vocês viram, né? Agora tá tudo organizado. Aqui é a gaveta de talheres. Tudo limpinho também. Essa gaveta, gente, fica meio indefinido, porque aqui eu deixo óleo, azeite, vinagre, né? O pratinho no fundo, aí fica meio que vazio pra trás. Eu coloquei pra cá o papel toalha, porque a gente sempre usa no fogo, né? Então aqui fica do ladinho também. E aqui tem os guardanapos e jogo americano, que eu tenho também. Aqui, os potes, todos organizados. Aqui eu passei um pano em volta do forno elétrico. Aí a geladeira vocês já viram, né? Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ah, eu mostrei também a organização aqui, né? Ficou tudo organizado. Ó, já tem bolacha fora do lugar. Pronto. Ó. Aí aqui em cima também tirei toda a bagunça que tava aqui, passei pano. Lá em cima também passei, eu só não gravei, mas eu limpei, tá? Ali fica a batedeira, joguinho de sobremesa, enfim. Tudo limpinho. E a minha cozinha vai finalizar assim, esta noite. E é assim que termina o meu vídeo. Eu quero muito agradecer por você ter assistido até aqui. Não esquece aí de deixar o seu like, se inscrever no canal. Hoje eu vou pedir uma coisinha diferente pra vocês, gente. Deixem aqui nos comentários sugestão de vídeos novos. O que vocês querem ver por aqui no canal? Querem mais conteúdo de casa? Querem receitas? Querem passeios na rua? Querem que eu faça tour pelas lojas aqui da minha cidade? Deixa aqui nos comentários que eu quero muito saber. Eu preciso que vocês me ajudem aí, né? Porque eu venho trazer conteúdo pra vocês. Então, a opinião de vocês é muito, muito importante pra mim. Deixa aqui nos comentários o que vocês querem ver aqui no canal, que eu vou trazer pra vocês, tá bom? Já convido um amigo pra fazer parte do canal também, já se inscrever aí, deixar o like. Pra você que é novo e tá vendo pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Faz uma maratona aí no canal pra você conhecer também, e eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? O emoji de hoje vai ser um sorriso. Deixa uma carinha com um sorriso aí pra você me dizer se você gostou desse vídeo e pra ajudar também no engajamento, na interação aqui do canal. Lembra da nossa meta de 25 mil inscritos? A gente tá rumo aos 25 mil inscritos e a gente vai chegar lá e eu conto com a ajuda de vocês, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!